Yang tei hingke oro haite komola start. Wak bokhorok. Gai o jana hoite aswk tabuk a bazar. Good morning jotono no phung kaham tei lamsogo tini ni kwtal vlog tini hingke Hangrai bazar. Tak chwng bor thanai Hangrai bazar naidi oro hoite start chwng cha dogan hoite. Nai tong norok paiyasak ekdom paithak jora tini ni mo vlog ekdom jabardast wngna thang. Iko Hangraini bazar 3500 bai pailainani bagwi joto rang ready. Iko rang rok baglai tonglaikha borok. Mwswk bai tini Hangra hatina pho, bini 1500. Hingke borok jotono o jaga mang. Ba, rang kwbangma mang. Hingke mo hingke ebo wasung Hangraini yang bazar. Hingke chwng tabuk thalanai mangso bazar. Yang hingke pura sobji bazar. Oro hoite start na jotono manthokjak. Yang tei hingke oro hoite komola start wngkha oro hoite suru ekdom hingke 50-60 taka pho. Hingke paimalai hajar hai iko bazar gulai tonglai haino tulu songrok. Yang bo komola chwng thalai tabuk yango wahan bazar. Tulasikor motor stand nokna ang tabuk saka tei phunuknai. Rupchan keji bwswk tongre? Keji bwswk? 500. Or koi keji rok kana? Naidi Hangrai bazar ekdom jabardast da kisor phal tongbaio Rupchan. Local Rupchan pai pheberi tabuk tongkho tabuk tinta no nahakai. Hingke yango khe tongo. Yango tongo Rupchan. Mo khe tamo jagur. Desi jagur phano musu tongkha naidi. Iko da dirgomoni phal tong. Yang bo Rupchan. Gai o jana hoite aswk tabuk a bazar mo jotono. Hingke tini size kotor tak bo nukya kho yang khai ko kwthang kwthang. Tamsi pangkas na? Pangkas kwthang jat. Iko kaka tu. Hingke tini jatre pot nuknai bazaro. Hingke baksa bo laijago paimiya ta rang kwrwi. Sound kwrwi khe kwrwi. Mo khai Arunachal Pradesh ni a. Mo khai bwsa. Mo khai wngko champila. Mo khai bwswk phalwa kaka roi dokhai. 250. Bwswk? 250. 250. Mo khai 250, 250 bo iko bahar tongma kya thik khe jai. Ye kotor a bisi kwrwi taklai yang naigra kotor bor tong. Hingke mo khai wngko. No Bangladesh rong sing ne. Mo Bangladesh da India da semi na tor khe bongo em khai. Mo bwswk phal katla? Mo bo local. Wak bokhorok Hangraini, yango hingke al pura local oro hoite fresh fresh local. Hingke tini Hangrai bazar ekdom jabardast tok bazar man borok bangmani. Amsukhe bangkha. Tulasigor theke sob muruk churi kore ekhon dhora khaise, edige sob lagai dise. Eta hoile malik. Muruk malik. Eta muruk malik, ha. Eta sob churi kore loise.